okei, okay, me oleme tagasi Simsiga. Eelmises osas me tegime enda karakteri ja nüüd me hakkame siis maja ehitama. Võtame siit ülevalt build moodi lahti. Sheesh. Challenge yourself with a lot challenges. Challenges are a new category for lot rates, okei. Okay. Apply as many or as few as you want. Or just select a random button and discover new ways to play, challenge and have fun. Okei. Okay. I guess, väga tore. Nii. Super. Kas ma ei saa lihtsalt valida maja? 17 kilo. What the fuck? Mis see on? See on palju mu raha on, brah. Kas ma ei saa võtta lihtsalt mingi maja, kuhu ma saan kolida? Ma ei saa mitte midagi aru. Bulldoze. Ei ole vaja. Ma ei saa mitte midagi aru. Press X and move. The left stick to begin your room creation. Okei, okay. Kas ma peaksin ehitama enne mingi aluse või? Foundation. Jee, ma pean foundation ehitama enne. Vintage Vista Foundation. Tasuta. Let's go! Me saame valida üks paar millise. Sheesh! Ausalt öeldes, mulle meeldib väga see brickide oma Better Than Bricks Foundation. Ton of Bricks Foundation. Aga samas juke oleks ilus. Ma mõtlen... Yeah, this one is place a room or wall. What? The just foundation. Bruh. Enne peab ikkagi selle ehitama, jah? I guess. Half wall. Platform trims. Siin saab värvi ka valida. Nice! No, ausalt öeldes ma tahaksingi heledat maja. Oh my god, need kontrollid on nii ebaloogilised minu jaoks. Okei, hakkame lihtsalt seinu ehitama, I guess. Ma ei tea, millise kujuga ma tahaksin ehitada. Tegelt! Ma tean täpselt, millise kujuga ma tahan ehitada. Brr. Okei, okay. See võiks olla nagu... Bro, see on päris lahe isegi, kuidas niimoodi läheb. Kuna ma tahan, et siin oleks garaaž ka, siis ta võib olla nagu... No ma teen väga halvasti praegu, aga... Bro. Nii. Ja nüüd ma tahan, et ta tuleks siia ka. Et siia tuleks juba nagu siseõu või nii. Nii. Siukse kujuga tuleb meie maja. Beautiful. Kui on 3-3. Ta tegi topelt. Farfalla vendeta reaalselt. Mul ei ole üldse palju raha. Ma pean ühe koruselise maja tegema. Samas meil ei ole. 13 kilo ainult järgi. Teeme mingi üli suure tühja maja lihtsalt. Oota. Mul on imelik juhtida seda, sest et see... Okei. So, meil on vähemalt midagi olemas, on ju. Ja siia tuleb garaaž, nii et see on lamp. See tuleb nii halb. Katust ruttu, mul on katust vaja. Vähemalt katus on tasuta. Ma ei ole üldse mõelnud, millist katust ma tahan. Mingi sirget katust ei saa vä? Bro, ma ei tea, millist katust! What the fuck? Kus me eemaldada saan seda? Okei, väga hea. Ma ei tea, Miks see nii väike on? Ei, tegelikult, miks see nii väike on?
Mul on vaja suurt katust. Ma saan seda suuremaks venitada. Ralf. See peaks ju veidike üle ka olema, right? Bro! Otsa, kas mulle tundub või see katus on väga kuidagi madalal? Miks ta mul madalal on? Saabki tõsta kõrgema. Bro, what is... what? See peab täpselt selle nii välja tulema, come on. Miks katus nii madal saab olla? Bro, ta on mul maja sees ju. Miks ta mul maja sees on? Ma ei saa aru. Bro, miks see nagu lao hoone välja näeb? Ma tahaks selle ära kaotada kuidagi. Bro, ma saangi lao hoone teha. Miks siin lihtsalt mingit lihtsat katust pole? Okei, niimoodi ta hakkab juba nagu maja välja nägema. No, I mean, it doesn't look bad. Okei, paneme nüüd need ääred siia. Short doors. Okei, no, väiksed uksed on piisavalt head. Võtame lihtsalt mingi täiesti tavalise. Mis vahe neil on? Ma olen mingi värvi pime, ju. Bro, nüüd ma märkasin alles. See on short. Ma mõtlen nagu Minecraftis praegu reaalselt. Okei, ideaalne. Miks ma neid ei saa? Platforms, jee. Okei, ideaalne. Must be apply to a room? Shit, see maksab ka. Bro, this looks ugly AF. Siin on olemas! Ma need on väga kallid. Ma ei tea, kas mulle need katused meeldivad. Need saab igakel muuta, right? Bro, see ei ole keskel ju. Bro, see liigub nii kiiresti, ma ei... See näeb nii kole välja. Kus ma garaasi saan teha? See on uks, ai kes? See on tall door, ei. Mul on vaja... Wall patterns. Väga hea. Ideaalne. Ma tahan, et mu terve maja oleks. Siuke. Ei, tegelikult siuke. Jee, bro. Muudame selle katuse ka ära. Ta on tumedat maja. Päris palju raha siin. Ja mu kaamera vaatamine on lihtsalt
trash talk. Ooh, I'm getting good at this. Or not. Bro. Ooh. Ooh. I'm fast as fuck, boy. Okay, you want that, dude. I'm permanent. Ah, brand new, I'm ready to do it. This is a bug. Oh, yeah. Bro. That went fast. Okay. Sounded good again. Katuse värviga mu- Ah, okei, okay, siin on. Jee, yeah, siuke on parem. Äkki on üldse siuke parem. Ei ole. Nope. Või on äkki siuke parem. Ma ei tea, mulle meeldib see, mis praegu on. Ma ei tahaks mingit eriti fancy taeda. Low stone wall, see võiks olla... hekk on nice. Teeme hekki hoopis. Oi, hekk on kallis. I guess hekk võib taga olla siis. Bro, it's looking fine, AF! See on nice. Teeme sellega, sellele läheb ritsilt raha too. Me peame mingi kõige odavama võtma for real too. Okei, okay, see sobib. Aga... Kuna meil on... Proovime postkast, miks ta seal on? Ja postkast on väga halvas kohas. Me peame selle küll maha võtma. Me müüme selle ka maha. Ja selle ka maha. Me teeme hoopis niimoodi. I'm stupid as fuck. Ma ei teadnud, et sa saad niimoodi ehitada aeda. Kui ma aru saan, siis... Jee. Nii ei saa. Siis üks paremale, üks otse. Meil on aed olemas. Aga peame mingid kohad siin nagu maha võtma. Kas ma saan mingid kindlad kohad? Bro, what? Ah. Okei, okay, yeah. Small wall. Okei, okay, meil on garaaži ust vaja. Gates, bro. Osa, miks meie aed näeb välja nagu hele pruun, mitte must? Oh, I'm getting fed up, bro. Need väravad maksavad nii palju ju, bro. Oh, yeah, miks ma oli suure vaja? Bro, what? Oh my god, saan teha niimoodi. Nii. Ja siit võtad selle. Ja paned... Proovime peame selle ukse vasakul poole liigutama. Nii! Ideaalne. See mäng. Peame ühe aia veel ehitama. Meil on nii väära. Okei. Okay. Kuule hakkab vaikselt kärama, no. Aknad ka ja... See on siuke harju keskmine. Ütleme nii, et
minust majaehitajat ei saa.